Beberapa peristiwa istimewa dialami para nabi wan rasul pada 10 Muharram, di antaranya Nabi Nuh alaihi salam selamat dari banjir, sedangkan bini wan anaknya tenggelam lantaran kada turut masuk ke dalam kapalnya. Demikian dikisahkan Habib Fahmi Al-Muhdor dari Probolinggo, wayah kegiatan berbagi bubur Asyura bersama warga nang dilaksanakan keluarga besar DPD Partai Golkar Banjarmasin di PK Banjarmasin Timur, Jalan Manunggal, Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin, tengah hari Selasa, 16 Juli 2024. Beberapa peristiwa istimewa dialami para nabi wan rasul pada 10 Muharram, di antaranya Nabi Nuh alaihissalam selamat dari banjir, sedangkan bini wan anaknya tenggelam lantaran kada turut masuk ke dalam kapalnya. Nabi Ibrahim alaihissalam selamat dari siksa api nang dilakukan Raja Namrud. Nabi Yunus alaihissalam nang selamat wan keluar dari dalam parut iwak. Nabi Yusuf alaihissalam nang dibebaskan dari penjara. Nabi Musa wan Bani Israel nang selamat dari kejaran Fir'aun karena mendapatkan pertolongan Allah hingga laut pun terbelah. Nabi Ayub alaihissalam nang disembuhkan Allah penyakitnya, serta banyak lagi keistimewaan lainnya nang terjadi pada 10 Muharram. Demikian dikisahkan Habib Fahmi Al-Muhdar dari Probolinggo, wayah kegiatan berbagi bubur Asyura bersama warga nang dilaksanakan keluarga besar DPD Partai Golkar Banjarmasin di PK Banjarmasin Timur, Jalan Manunggal, Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin, tengah hari Selasa, 16 Juli 2024. Habib Fahmi Al-Muhdar memadahkan, peringatan 10 Muharram ini kada hanya diperingati dengan memasak bubur Asyura, tapi ada pula nang memperingatinya dengan melaksanakan puasa. Namun ada pula nang memperingatinya dengan cara menyakiti diri. Padahal perbuatan ini, ujar Habib Fahmi Al-Muhdar, adalah sebuah kesalahpahaman dalam memaknai 10 Muharram. Sebagian dari mereka menyambut 10 Muharram itu dengan merobek-robek baju, ada yang juga memukul-mukul pipi, ada yang memukul-mukul dada. Sebagian di Indonesia ada, sebagian ada yang begitu. Nah, ini salah paham sebab Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan kepada kita, "Laisa minna," bukan dari golongan kami, "man darabal hudud," yang memukul-mukul pipi, merobek-merobek baju, merobek saku, dan juga menjerit seperti jeritan para kaum jahiliyah sebelum Islam, sebelum datangnya agama Islam. Karena memang betul di hari sekarang ini, selain Allah memberikan keselamatan kepada Nabi Ibrahim yang dibakar 7 hari 7 malam, diselamatkan oleh Allah, bahkan bukan hanya kulitnya, bajunya aja kada terbakar. Itu kejadiannya tanggal 10 Muharram. Nabi Yusuf keluar dari penjara setelah 10 tahun, dikeluarkan oleh Allah tanggal 10 Muharram. Ketua DPD Partai Golkar Banjarmasin Yuni Abdi Nur Sulaiman melalui Sekretaris DPD Partai Golkar Banjarmasin Halikin Nur, wayah ditakuni Prima TV, memedahkan, di perayaan 10 Muharram 1446 Hijriah, Partai Golkar Banjarmasin melaksanakan pembuatan bubur Asyura di 15 titik di lima kecamatan se-Banjarmasin. Alhamdulillah, pada hari ini, pada peringatan Hari Asyura yang tahun 1446 Hijriah, Partai Golkar Kota Banjarmasin kembali bisa melaksanakan peringatan Hari Asyura dengan berbagi bubur Asyura kepada masyarakat. Dan untuk wilayah Banjarmasin di tahun ini kita ada 15 titik, 15 lokasi di lima kecamatan se-Kota Banjarmasin. Ya, alhamdulillah, setiap tahun Partai Golkar bisa melaksanakan hal ini. Kita lakukan dalam rangka kita berbagi bersama masyarakat, dan insya Allah nanti sore juga kita kembali akan melaksanakan sholat hajat berjamaah serta bersama-sama dengan anak yatim piatu di Kota Banjarmasin.